Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Khe nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no khupor kta thai thai sa ye khnari choungmo khupor khe bo sei. Tripura raijo wo besibak khe taoh wo political party hahsuh thanngmo ni tate wo 2023 yo MLA election ong naima ong ye tongmo ma no 2022 ni November bai December wo Tripura wo election ong naima taoh wo chance betha khe bang ye tong ou. Are bo panda wo, haya boidesi yo tongnai takhu mkhu mma rao pha rao no joto no ang siring chumo khe bo sei. Tripura raijo wo taoh wo chini thing yo election ong nai ha, takhu rao mkhu rao mma rao pha rao. Jati no maya chánai bang thanngmo le si ya se ong nai ha. Jati ni ba panda wo kautma thai pho sa ya rao pho baihkhouh nai, ang se jati no maya chá ou, ang se jati no tuikhouh nai, ang se jati ni ba panda wo le hing ye khakhla bubu ye kau sanaima lila baihkhouh nai ha. Jati no maya chá ye tuhkhong wakhong rinai rao, rangkho poicha rinai rao, mairung rinai rao, blanket rinai rao, muisnoi rinai rao, lila baihkhouh nai se taoh wo takhu rao mkhu rao mma rao pha rao election buskang ong ye tong ba ye chung joto abo no sisaolai na. Are ong mi chini Bru pho election ong sing khe jati no maya chánai betha khe bang ye thanng ou. Are ong mi bo jama election buskang ongmo ha chouh khe jati no maya chánai no chung tikna khe nailai na. Abo jama brouh no chung khosa khe, abo brouh no chung rom khe, chungba chini future ba, bungba leader kaham ong nai de ong ya de, abo no chung betha khe choungsuhlai na takhu rao mkhu rao mma rao pha rao. Are ong mi election ong tui tui yo jati no maya chánai no le chung bera nai sei. Judi se bung jati no maya chá ha sing khe election ong ya khosni skang wo bung le bro kma tong mi, bro thu tong mi bung, tui kluh mdei khe kluh tongnai rao pho election buskang ong sing khe bahchasa thanng ou. Jati no maya ong thanng mi abo askasa mani. Are ong mi bo jama soitan solemo wo chung kláising ya khe tong le naima ba panda wo nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang siri phi ou. Khe specially ang tini nrao joto no ang sa ye khnari mchumo. 2021 wo jokhon ni chini bromnang Sir Udoy Kumar bung bini chakri no yak bera ye bung jati haba haklái tui baoh tui klái kláimo no bung khosa de khosa jamai no hing ye bung bini chakri no yak bera ja ye jati no tora ye bung 2021 ching yo jati ni samung tangsa ye phainaiha brouh. Tini yo nai ni ha sing khe tini krung ye chung no yakkaoh yakkaoh khe chung bai pal tong khou, takhu rao mkhu rao mma rao pha rao. Tini krung ye chung no nai ye kaham pho hamya pho je maimo jora wo, mungha minister pho ong ya bung le, mungha party side pho no ong ya, mungha bung le dormo pho no tui ya, mungha mondoli dei pho no bung le ong ya, kchaoh ni ksom ni saipheih tongnai pho kroi. Himba tini abo brouh bung tini krung ye chung no jati no maya chá ye, buktui rao wo jati gonthona ong tong, buktui rao wo jati bipodo toi dei tor ye tong, abo no je maimo jora wo kaham hamya souh ri ye nai ye tong ou bung. Are ong mi election ni buskang wo chouh chouh khe maya ongnai no de chungba maya ong nai. Election souhphai ya khosni roha pho si ya kho ong ye tongnai man ching yo, nung ang haba haklái tui baoh tui klái klái tongmo no, tini chung no khosa ye chung maimo jora wo chung no nangkhruh ye tongnai no de chungba maya ong nai. Abo no buktui brouh no chung le maya ong nai, abo no choung ye la naima ba panda wo le nrao mma-mpha ni daito se, nrao ni mma-mpha ni homework se bo le. Buktui no choice khe nai nrao. Are ong ba panda wo takhu rao mkhu rao mma rao pha rao, election no somoi ong sing khe jati no maya chá thanai koto koto tong ou, gbangma gbangma khe se chung nuhsao ou. Are ong ba ye jati no jesa maya chá pho election buskang wo mungha chouh khe maya chánai no le chung bera phehma khe khelai na hing ye nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang sirim sei. Are ong mi, nrao bangmo si brouh le choung nai, ang no keha keha no side ong mi hing ye, ang le keha no pho side ong ya, ang le keha ni party pho ong ya, keha ni dormo pho tui ya, ang le je jati ni samung tangnai no ba panda wo le ang le jephuh somoi yo pho ready se, aini contact number ri ye tong ou, nrao jati ni samung tangnai khe uaingsouh ya no ring di, ang jephuh somoi aichu pho horja pho je maimo jora wo ang thanng ye nrao no cover khe nai, nrao no ang nangkhruh nai, nrao tong thing yo ang souh nai, nang khe nrao jephuh pho ang no contact khe mai ou, aini contact number aboro wo tong ou. Are ong mi, takhu rao mkhu rao mma rao pha rao, chung joto choung le snamlai ye nai na hing ye nrao joto no ang kchaih nuh jam sei. Asapara wo ni Rinunga Baron hing yagnai, akhe Ojit hing yagnai brao klangnoi tore more khe tonglai jamo, brouh chathaih ya bai chathaih ya ja se, abo se watoi nouhbar phai ye bodei khe nouh huh bai ye thanng ja mi. Are ong mi keha pho nangkhruhnai bu kroi, jati masa khasa khanang bu kroi mon tate wo tanglamai ya khe ong ye tong ou. Abo no Asapara ni youth rao bai akhe bromnang Sir Udoy Kumar bo no nangkhruh ja ye bodei khe bini sahka wo nangkhruhlai ja ha. Brao ni bsing yo nouh tangpai rimo ni bsing yo maha pho te brao ni bsing yo kroi, sa usung chánaima pho kroi, tini thutmari pho kroi mo ni bsing yo. Tini khe bo nouh maha no rigamai nai, buskang sapta, tre 7 days ni bsing yo bini thutma yangkhong dei ong, bong the thani dei ong, nini mai misung cháma karai de, tuh de, nini phaikho de, mairang de, balting tui khaohma de, abo dei khe brao no, Rikang chungkang bai akhe tukhong lakhong mai misung chánaima ba panda wo uchih ha brom nang Sir Udoy Kumar riphai phi nai hing ye bodei khe promise khe ye khuinang ou. Taoh wo nrao nai tongmo bo khe Borsora school sei, bo khe laithangnai tal wo Tripura ni CM brom nang Sri Biplab Kumar Deb bung phai ye boro inauguration khe phai ou. Bo se bung inauguration khe pai ye nokha baksung ni pho kaya bai lo kuhkhlai ye kuhsing ye lo hakhouhpai ye bodei khe nosto ong ye thanng ha. Are baoh ye boro wo visit khe phai ou, Youth Tripura Federation rao phai ye naiphai ha. Bo ni baoh panda wo gbangma luh ya brao je gothemo dei khe, buskang baoh panda wo haba lanai hing ye boro wo Youth Tripura Federation rao taoh wo visit nai ye brao khe bodei khe sa ye tong ou hing ye nrao joto mma-mpha takhu mkhu rao no sisa siri phi.